Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus ntsuas txua os ntsis npaj muaj na yom, yog lawv ib co lawv hais tias txiv nkhaus taw na yom, tiam sis nyob rau sab Luam Phab Npas lawv kuj hais tias txiv txhais na yom. Kuv los qhia xiam nyuaj yom, xiam nyuaj yom, ib yam li yus cog tsob txiv txhais na, yus muab lub ntsis uas tsob los laus nws twb txi txi los mus lo no ces yus cog ib xyoos los yog ob xyoos xwb tau noj lawm yom. Kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib na. Xws li ua ntej ntawd yuav tsum muaj rab riam ntse ntse na, yog cov riam npub npub tsis tau na, thiaj hlub kauj os yas na yom. Nej siv yas pab phem dab tsi los kuj tau, yog pab phem rig ces nws kuj tau tag nrho na, rig kom ruaj xwb. Ua ntej no peb mus saib lub ntsis os ntawm tsob ntoo yom, lawv hais tias nyuaj pha ntis no na. Peb los mus saib lub ntsis tias li cas thiaj yuav zoo yom. Tiag tiag mas lub ntsis no nws kuj tsis tshua zoo pes tsawg tiam sis tsis muaj lawm yom, kuv yuav txiav los rau nej saib na. Lub ntsis na tiag tiag mas nws, qhov no nws kuj lwj me ntsis thiab tiam sis mas li no los kuj tau yom, vim rau qhov nej xaiv kom pom tus kaum tawg me me li no na, tus kaum tawg ib qho li no na. Los yog tias cov tsis zoo li no los kuj tsis ua cas tiam sis mas kom paub hais tias nws yuav tawg na yom. Lub ntsis txhob yog lub ntsis uas mos mos na, thiab kom lub ntsis nws tsis txhob yog lub ntsis yuag yuag los yog hais tias nws ua ua leej na yom, yuav tsum yog lub ntsis nkoos nkoos uas muaj muaj zog na thiaj yuav txua tau thiaj li nws thiaj loj ceev na. Ces li no ces peb nqa coj mus lo rau tsob ntoo uas yus cog muaj lub hauv paus yom. Yuav tsum muab txiav no ntej na, mas nqa mus lo na. Xws li kuv yuav los mus hlais tus no na yom. Yog tias lub caij os tshav tshav kub los yog tias tsis yog caij ntuj nag nqis na yom, ces yus tev daim tawv no yuav tev yooj yooj yim na. Tiam sis mas lub caij los los nag li no lawm los no ces yog nej yuav xav txuas na yom, tiam sis mas tev tsis tau na. Ces nej, nws muaj ib vib thim uas nej thais nqis xwb na yom, tsis tas hais tias yuav tev tawv los kuj tau thiab na yom. Tsam tej tug hais tias ua mus tev tawv tsis laib los no ces cia li tsis tau na. Xws li nej saib no, yuav tej ntu yag yag no hlais nqis no na. Nyob ntawm yus xis yom, yus hlais cas los kuj tsis ua cas na. Yog tias yus nyuam qhuav hlais tshiab tshiab na yom, ces yuav tsum hlais kom deb deb na, thiaj li yuav lo na. Tso li no yom, rab riam yuav tsum ntse thiaj li lo na, yog tias rab riam tsis ntse los yog tias rab riam muab npub hlais ob peb lwm ces nws yuav tsis lo yom. Thiab qhov no na, kuj pom coob coob leej lawv los qhia yom, uas lawv qhia hlais na, kuj hlais ib yam nkaus yom. Qhov hlais kuv kuj yuav hlais no nej saib tias sab twg yus thiaj li xis na yom, tsam ib pliag muab lo no ces nws raug lub qhov muag ntawm no ces nws kuj yuav tsis lo thiab yom. Ces yuav tsum hlais li no na yom, tshuav ib qho ntev li no na, hlais nqis no nrad na. Hlais kom dhau plaws no na. Lub sij hawm li no lawm ces coj los ntsuas qhov no yom, tias ntev li cas ces yus txiav. Txiav li no na. Tseem ceeb tshaj plaws yog qhia qho rau sawv daws yom, xws li kuv pom lawv coob coob leej qhia tiam sis mas thaum hlais ntawm no thiab hlais qhov ntawm no lawv muab tes kov yom. Tiam sis kuv yuav qhia rau sawv daws tias qhov ntawd kuv tsis neb nam rau sawv daws na yom, vim rau qhov tias kuv kheev kawm los yog hais tias lawv qhia rau kuv na yom, yuav tsum tsis txhob kov. Yog kov lawm los no ces nws yuav tsis lo na yom. Ces kuv yuav qhia rau sawv daws tias kom nej tsis txhob kov nyob rau qhov hauv na. Yog nej kov lawm yuav tsis tiv na yom. Nej saib na, thaum li no na, txawm yus hlais lawm nyob rau hauv tus ntoo nws loj loj los tsis ua cas na, yuav coj los twb rau ib sab no na. Coj los twb rau ib sab no ces koj saib na, nyob rau sab hauv no yom, nws yuav muaj tawv lo zoo zoo li no sab pem na. Sab tom no txawm nws dawb paug los tsis ua cas na, tiam sis nws saib kom lo rau ib sab no na. Ces muab lub ntsis tswm kom ti ti li no na, nias li no yom. Qhia sawv daws qhwv na yom. Qhov qhwv los no ces yuav tsum qhwv nram no los mus na. Tsum qhwv nram no los mus thiaj tsis ntub nag yom. Yog tias nej tsis ua zoo qhwv los ntub nag, lub caij ntuj nag no los no ces nws kuj yuav tsis lo na. Qhia rau sawv daws li ntawd yom. Los txog rau ntu uas yus thais no yuav tsum tau siv zog me ntsis na, kom nws ntom ntom na. Yog hais tias nej hlais tau ntom npaum li cas ces nws yuav lo zoo npaum li ntawd na. Yog tias nej hlais ob qho tawv no nws ntub tsis zoo na yom. Ib qho tshaj plaws nej yuav tsum lo rau thaum nws tseem ntub ntub uas nws muaj cov kua txias txias dawb dawb ntawd na. ces nws thiaj li yuav lo ceev no, nej txhob muab cia qhuav, nej muab cia qhuav ces nws yuav tsis lo na. Rig li no mus kom ntau plaws. Nyob rau ntu yus thais no yuav tsum tau rig kom ntau me ntsis na. Tsam no dhau rau qhov yus thais lawm yom, ces nyob rau pem no yus kuj yuav maj mam zog me ntsis. Maj mam zog kom tsis txhob raug lub pob kaus na yom. Qhwv kom kawg nkaus na, tsis txhob pub raug nag na qhov pem no na. Tau maj mam los qhwv kom tag li no na. Yog tias qhwv nws tsis zoo na ces nws ntub nag ces nws kuj yuav tsis lo thiab na. Rub li no yom. Zawm kom ceev ceev rau na qhov ntawm no na. Thaum zoo li no lawm yom, nej kuj yuav muab cia li no na, tiam sis kuv yuav qhia rau nej hais tias yog nej tsis ntseeg siab los yog tias tsis nej cais na yom, tias puas yuav lo los tsis lo na, nej kuj txhob maj txiav yav kav no, nej yuav tsum tau txiav pem ntsis na yom. Txiav li no pov tseg na. Txiav ib ob tug no xwb kuj tau yom, tsis tas yuav txiav tas yom. Qhov txiav no phwj kom hais tias nws txiav nyob rau pem no ces nws kuj ua rau yog hais tias yus txiav pem loj no ces nws hlav tawm nram lub cev ntoo na yom, ces nws yuav tib no na yom. Nyob rau pob mam li xya hnub na yom, nws yog nej tuaj saib yav no nws ntsuab xiab na, lub ntsis no nws ntsuab xiab ces nej muab tev qhov no tawm na. Tev lub yas no tawm kom los txog li ntawm no yom, ces tseg lub pob kaus ces nej mam txiav pem no tawm ces nws yuav hlav tus no tuaj mus yom. Nws yuav tsum hlav li na, yog nej ua li no nej tsis keej na, nej tsum hlais kom ntev ntev li no yom, hlais kom ntev ntev tas zog li no ces yuav tsum lo li na. Qhov no yuav tsum yog 100% li na, yog hais tias nej txuas npej no na. Nyob rau as thiv tom ntej yom, mam li coj sawv daws los mus saib es los mus tev lub ntsis no rau sawv daws saib na yom. Xws li no yog pas tas peb hlais yom, thiab kuv twb tau qhia rau nej sawv daws lawm hais tias nws muaj ib vib thim uas xws li yus tev daim tawv tawm na yom. Ntawd nws yuav tev li no na, kuv sim rau sawv daws saib na. Tiam sis lub caij no tsis paub tias xyov tev puas laib los tsis laib na. Li no na yom, pas tas mas kuv ces muab rab riam thais nqis xwb na, tiam sis mas qhov no ces nej hlais li no na, hlais raws lub cev ntoo no, hlais ib kab tom no thiab. Nej muab mam muab lub hau riam ua li no na. Tiam sis mas lub caij no nws los los nag ces tev tsis laib zoo na. Yog tias lub caij uas nws tshav tshav ntuj na yom, ces tev li no tev laib, tiam sis lub caij no los nag ces tev tsis laib na yom. Qhov no ces nej kuj hliav lub ntsis, yog lub caij tev laib daim tawv no zoo zoo na, yuav tsum tev zoo zoo thiaj lo thiab na. Ces nej yuav tsum hliav lub ntsis coj los mus rhais no nyem no ces pav ib yam nkaus li tom no xwb yom, tej qhov pas tas kuv qhia no. Tiam sis lub caij no tev tsis laib lawm ces kuv thiaj li tau muab thais nqis no xwb los kuj tau ib yam nkaus na. Tseem ceeb tshaj plaws yog nej rab riam kom ntse na, thiab nej tsis txhob xuas tes kov qhov no na, qhwv kom zoo no ces yuav tsum lo li na, txuas yooj yim xwb leej twg leej ua tau na yom. Tsis nyuaj na. Yog hais tias leej twg nyiam txuas xyoob txuas ntoo li no na yom, los mus saib nyob rau hauv tshooj YouTube no na yom, kuv tseem yuav qhia ntau yam na yom. No yog kuv nyuam qhuav los qhia thawj thawj rau nej sawv daws tau pom xwb, tiam sis tseem ntau yam kuv yuav qhia rau nej tus ntxiv na. Xws li tus ntoo no yom, kuv tsuas los sim rau sawv daws xwb na, ib yam li tus no nws twb loj loj lawm yom. Txawm nej txuas cov li no los yeej tau thiab, ho yog nej nyuam qhuav cog cov yub na yom, li sab pem no na yom. Xws li cov yub ntawm no na, cog li no ces tos kom nws luaj li ntiv tes na yom, los yog tej ntiv tes tsawg qab los yog ntawd ces nej mam nqa lub ntsis no mus txuas los kuj tau na yom. Yog nej cog li no ces nws yuav yog siv sij hawm txog tsib rau xyoo thiaj tau noj, tiam sis yog nej txuas li no, nej tus yub ntoo luaj ntiv tes lawm ib xyoos yuav tsum tau noj lawm yom, ib xyoos los ham ob xyoos xwb ces tau noj lawm na, nws txi kiag lawm na, txi qis qis xwb, nws ua tsob ntoo qis taub na yom. Ib thim no ua tau zoo na, yog tias leej twg nyiam no los kuj los saib na yom, ua tau yooj yim xwb na.